Yürüyen zatürre 2024 baharından beri giderek artıyor ve Ağustos ayında sayılar zirveye ulaştı. Son birkaç ay içinde de sayılar oldukça arttı. Sonbahar boyunca küçük çocuklarda hastaneye yatışların önde gelen nedenlerinden biri oldu. Yürüyen zatürre hastalığı son günlerde okul çağındaki çocuklarda sıkça karşılaşılıyor. Daha sonra aile üyelerine enfekte eden hastalık küçük çocuklar tarafından eve getiriliyor. Meddem Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı Doktor Emine Malhun Şahiner de yürüyen zatürre hastalığı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal 32 Haber'e anlattı. Son 2 aydır sıklığı artan yürüyen zatürre hakkında bilgi vermek istiyorum. Yürüyen zatürre niçin diyoruz? Çocuklarda belirti vermeden günlük aktivitelerini sürdürürken etkeni yaydıkları için yürüyen zatürre adı verilmekte. Buna etkene en sık sebep mikoplazma bakterisidir ve diğer bakteriler ve virüsler de sebep olmaktadır. 5 ve 17 yaş çocuklarda sıklığı görülmekle birlikte genç erişkinlerde de görülmektedir. Uzun süren ve geçmeyen öksürüğün hastalığın en önemli belirtisi olduğuna dikkat çeken Meddem Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı Doktor Şahiner, tedaviyi kendi kafamıza göre değil, mutlaka bir hekime danışarak yapmalıyız diye konuştu. Belirtiler arasında uzun süreli yoğun öksürüklerin olması, geçmeyen öksürüklerin olması bizim için en önemli belirtidir. Aynı zamanda baş ağrısı, göğüs ağrısı, boğaz ağrısı, halsizlik, iştahsızlık, bazen döküntü, bazen ishal de eşlik etmektedir. Nasıl tanı koyarız? Fizik muayene bulgusunda akciğerlerde ses duyarak ya da akciğer filminde belirti gösterebilir ya da sürüntü testiyle solunum etkenini tespit edebiliriz. Tedavide uygun antibiyotik seçimi çok önemlidir. Bizim için dikkat etmemiz gereken önemli bulgular, çocuklarda yoğun öksürüğün olmasına eşlik ederek solunum sıkıntısı varsa, çocuklarımızda morarma varsa mukozada ya da tırnak diplerinde, nefes alışveriş hızı yükseldiyse, beslenme bozulduysa, yoğun halsizlik uyku hali varsa, bebeklerde idrar çıkışını azaltacak kadar beslenme bozukluğu varsa bizim için çok önemlidir. Çocuk doktoru kontrolümüzü ihmal etmememiz gerekmektedir. Aynı zamanda çocuk doktorumuza danışmadan bitkisel öksürük şuruplarında kendi kafamıza göre kullanmamamız gerekiyor. Uygun dozda uygun ilacı kullanmamız için mutlaka çocuk doktorumuza iletişim halinde olmamız gerekmektedir.